Oi. Ah, yo dah. Oi, ko yo lomak ya. Situ macam lah. Ah, capek lah, eh. Jalan dulu lah. Ai, ko lah lamo ni. Ambo iko lah tu. Ni ambo. Ko main dulu deh. Cek deh. Ini rumah sado kan? Ambo eh jarang. Ko lomak ya. Ambo cek ya. Heh, nak tahu kan ambo. Ah, yuk, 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 main. Adi. Yolah. Ambo dua. Ambo dulu lah. Ah, ambo lu. Ambo lu. Ambo lah. Eh, nak koneng deh. Koneng. Ambo pai. Kelereng ko dah, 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 dah. Kelereng ko dah. Tonang lah siko. Jan main ko situ lah. Ambo bawa banyak-banyak pulang deh. Ah, udah, lek lagi. Oi, Ma. Iyo, Ma. Uni ko tu ma nyo? Tu di dalam, Ma, ah. Ko imbau lah nyo lah. Jadi, Ma. Uni! Uni, Uni, diimbau amak ko, ah. Iyo, Ma. Kau baa ko sabana ko? Kau tolonglah diak ko tu, ah. Olah kau jando ko, manggaya kau di ateh rumah tu. Alah kecek urang sabalik bek ko dek kau. Kau tolonglah diak ko tu, ah. Bia Uni tolongan ah. Uni yo pulo manggaya-gaya jo karajo Uni di dalam rumah tu. Ha, kau jan samo jo Uni ko tu ndak? Ndak, Mak. Kau cari laki tek yang mangoroti di iduik awak. Wis, jando di rumah iko, yo ndak? Ko bisa ko jadi. Dendeh, padusi nan sabonta ke. Iyo bona manitiak iyo salero saliek. Tu iyo jando kembang bona. Baa ka baa, ambo Jarot yo harus dapek ambo. Tak bisa indak. Bagi tahu abu iko cek tu. Tahu abu beko tergiur kan. Ambo adok ni sia Jarot di kamu kan. Ha. Jarot. Tak ado yang ka malawan jo Jarot dah tu. Iko cewek. Kalau model iko punyo saluang, tontu lah musia mambunyo ke. Ha. Telusuri stek lu, eh. Eh, saluang bona mimbau muraso ka siko dah, Bu. Ondeh, yo maayuak-ayuak bona bunyi. Situ lah ambo duduak ciek deh. Ondeh. Iko lah dah, Bu, yo maayuak-ayuak bona. Ondeh, ondeh, ondeh. Taruih, taruih, taruih dah, Bu. Ondeh. Manyampaian bona saluang dah, Bu, biaso. Ah, bia ambo sambuang dah, Bu. Ah. Banyak dah, Bu. Salomak ke bunyi santa. Eh. Lampiang bo takolok dek mandanga bunyi, lampiang bo ka malogu santa ka. Abih baterai radio, dek Jarot. Eh. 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 Nyambuk deh, antah lah nyo. Ambo baraja, Jarot. Kenapa nak kicuah lah manyontak ni, dek? Taragak ah, pandai mambu saluang ke lah. Ah, tu baja. Ndak ado. Ka manunjuakan ndak ado, mambu-ambu ajo cako tu. Tu mambu-ambu bongak ajo. Ah, itu. Ah, mangko ambo iduik radio cako. Abu bilang bongak juo. Kan ado bana, kan. Aneh. Ambo lah ampiang mamayuak-ayuak cako. Aneh. Ajaklah jarang situ ah. Ko ikan lah makan tendak lah, ha. Pak rumpuk udah nak dapeknyo. Lah ado dapek dah cako. Alun lah. Bingung eh. Yo, bae di. Lai ado ikan nah. Mano mau makan nah? Kamu yang makan dah? Mau makan lah. Kamu panggian stek nak? Jangan panggian lah. Jangan panggian dulu lah. Suruah jo saluang bongak ka situ liak. Nyo ikan tu kate bongi deh. Bialah. Nak semua dia. Kamu tolongan nak? Tolong siapa? Nah. Pas lu ambo sobok siko jabu. Nyo pas a kini, pas ado ambo siko, pas mangania, pas ngani. Pas ado eh. Pas ado eh. Saluang abu cako yang abu idon walau ndak abu yang mambunyi, mambu. Ha. Ah, tu maimbau ambo lo raso tu ah. Pas bana raso untuak ambo yo datang jo abu ni. Jadi baguno juo bunyi radio cako. Baguno. Ah, bisa jarot tibo siko deh. Dia jaleh abu. Ade. Lai masih ingek abu syarat-syarat Inyiak Sapri patang? Inyiak Sapri. Iyo, Sapri. Dukun dia, dukun. Ah, kan. Yang partamo, kutu boruak kecek nak. Eh, yo. Kok mak cari kutu abu, kutu boruak? Kalau kutu boruak, ah, ambo kan ado cigak. Ah. Cigak kenek. Itu cigaknyo boruak. Oi, asa jarang tahu eh. Ah. Kutu boruak jo kutu cigak, saboleh duo bolehnyo deh. Ciek jo bangso. Ah, samo-samo kutu. Samo jabu. Aduh. Nan syarat kaduo, baa caro? Syarat kaduo. Ah, syarat kaduo? Syarat kaduo, rumpuk yang tapijak dek anak gajah. Rumpuk yang tapijak dek anak gajah. Ah, cari gajah ni, ya. Hop, ha. Ambo ado ide. Ado. Abu kan godang. Ha. Ambo jadian jo abu gajah banyak. Ko rumpuk kan abu pijak. Iyo. Jadi apo kan? Ah. Ambo jarot. Ya, yang baru anak ni kan. Ha. Sambarang je lah. Ah, wah, itu pijak ko. Ah, ko ciek ah. Ah, dah. Nah. Syarat partamo jo kaduo lah dapek. Syarat nan katigo ge ado, Bu? Syarat nan katigo, oh, apo namo? Jandu, sonduak jandu. Ah, iyo, sonduak jandu. Iyo, iyo, iyo. Kalau untuak itu, ah. Ah. Jan comeh dah, Bu. Agiah jo ka ambo. Di ma nampak dek jarot jando? Iyo dah, Bu. Jarot ko. Jarot. Ka mantobang ambo ajo nyo. Ah, jadi potang. Donga dek Dabu carito, molah. Ah, dek. Potang. Ambo bajalan ka Padang Soriak. Di situ sobok jando. Jando rancak. Wih, deh, Dabu, malili ambo dinyo mancaliak. Indak badarah lah iduang kan? Indak, mancaliak indak, eh, deh. Ah, tu. Itu Dabu, jando kombang Dabu. Baru tingtinggan laki. Lomak nerso. Di ma tampek ni? Padang Soriak. Eh, di Padang Soriak? Iyo, balakang Musoji. Iyo, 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 lai tabayang ambo, yo. Ambo kan lalu situ patang nyo Dabu deh. Ah, tu. Ambo kan tu sepeda, kan. Kiro-kiro nyo sadang jamak di muko nyo, sadang nyapu-nyapu laman. Ah, tahu-tahu nyo kanai bongi damak, eh. Kanai bongi damak, eh? Iyo. Ah, tu? Dek gara-gara kau ditinggaan dek laki kau, nyo marabuik kau laki urang. Nyo tu tadonga dek ambo. Ha, kombang sayok jarot. Ha. Situ jarot muko ka tahu itu jando tu. Ambo. Jarot. Ha. Hei. Ah, jadi kini, ha, rancak, jarot, sonduak jando deh. Ba rancak lah. Kalau soal itu, ndak usah Abu comehan. Apo tu? Ambo ka jarot, jarot. Ha. Urang katah. Eh, kalau untuak itu tu deh. Jan comel abu leh. Ha. Iyo, bana ko, ah, bisa diandalkan ko, ah. Bisa. Ha. Ah, tu baa caro, baa caro? Ko lah, donga elok-elok mo. Ah, caro. Kan abu kan ndak yang kaduo deh lah. Ah, bialah, iko kaji. Lah. Ha. Caro nan partamo, oke lah. Ah, caro. Kalau untuak, ko pakai kalau untuak ke buah. Ah, lanjut, lanjut. Kalau untuak manggaduah nan jando, jatah ambo. Eh, baa Jarot model tu deh. Atau jatah ambo, ah? Eh, jatah buah dulu. Ah, tapi ndak di siko deh, nan kini ke untuak manggaduah jando ke Jarot punyo lah. Ah, Jarot punyo manggaduah jando rancak ke. Ah, iyo, Jarot lah. Abu nan gagah ke ka Jarot pangan? Ah, buah dulu beko. Apa? Bukan beko kan awak tujuan awak di situ maambiak sonduak ke? Ah, iyo. Sonduak nasi ke ya? Iyo, sonduak nasi. Sonduak nasi jando. Ah. Jadi di situlah ambo gaduah lah beko si jando ke. Ambo gunoan gaya ambo. Ambo gaya ambo masuak. Kalau abu nak masuak deh. Ko lari je ke? Kan gagah juo kan iko. Dah, malu gagah. Pandai lu basanduang lah. Dah, nak, nak bisa Jarot, Jarot punyo karajo. Ah, tu. Ah, lah. Manjaleh ko jatah Jarot lah. Jatah abu kan siap Jarot gaduahnyo, ambo gaduahnyo lah. Ah, tu. Abu beko masuak malalui pintu balakang. Eh, balakang ambo tu? Iyo, rumah e lah muncul liak. Rumah e duo pintu. Ciek di muko, ciek di balakang. Di balakang. Ayo, abu beko, tapi awak pai sairiang sampai ka tujuan. Muko rumah e deh. Ndak sampai ka muko rumah e deh. Ka balakang ajo nyo. Jadi, abu nyelip ka balakang lah. Ah, pas itu, wajak lah amak e beko. Mota, nyo jo amak e tingga jando tu. Iyo, jo amak e tingga. Wajak amak mota purak-purak batanyo lah ambo beko. Abu masuak malalui pintu balakang beko. Ah, jadi, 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 jadi. Ah, bakiro-kiro. Pacak juo, Jarot. Jarot, jan comeh abu. Eh, hai. Alah ni. Kalau soal itu, dik, sorang lah ka ambo ah. Jarot ke? Heh. Ha, bakiro-kiro abu. Ai. Ka malawan jo Jarot? Dak. Ambo yo dak ka malawan jo Jarot. Ngaku. Ah, cuman bisuak Jarot. Dulu maso Jarot ka ambo takluk jo abu yo dak? Ah. Ah, ke nak lai? Ba, jalan nak kali. Ba, ribu. Dah, Pak, dah, dah. Dah, dah, dah. Dah. Jarot. Ah. Urang butuh lah. Dia sih lah. Kau jalan. Dia sih lah. Ah, kau jalan. Anak abu lah, pengen ngojek lah. Eh, lah. Pecak kereta. Oh, ada misi lah. Ah, biarlah bawa kita dah, Pak. Ah. Sopek, sopek. Oh, sama lah. Itulah Uni, jan dicari-cari juo barang amak tu. Lah lamo amak mangecek ka Ima tu ah. Yo baa nyo kau lah, Jen. Uda kau tu bana yang gagah, walaupun den nan jadi nan katigo. Bu, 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 bu. Ah, bu. Apo? Sini, ah. Kan aja liko rumah, ya, abu masuak lewat lakang. Eh, lewat lakang ambo tu? Iyo, jan manyelonong jo, bia ambo ka muko. Ah, jadi. Lah. Ah, lah, lah. Yo, Uni, jan nan di, yang gagah jo dicari dio. Bialah buruak asa elok, iko ndak sabanta-sabanta diganti lo. Eh, banyak kalau tu ado cinta. Iya. Uda dek baru siko dek ah. Tahu dek, rumah urang buek lukah boluak eh? Lukah boluak di situ rasonyo. Di ma tu? Tanyo ka amak. Cubo tanyo ka amak dek. Ndak tahu lah dek mungkin nak. Inilah rumah amak itu. Amak dek eh. Mak! Mak! Ado urang mancari alamaik di lua. Sia, Dek? Tengoklah lu, Mak. Sia lu lagi kuliah. Aduh, deh, ma latak sanduak agak dah. Tu, Mak, ah. Ado, Mak. Anak. Ko, Mak, ah. Eh, awak nio batanyo dek awak baru di siko, eh. Tahu Mak di ma tampek urang maambiak lukah boluak, eh? Ah, dak. Ko. Mungkin, mungkin. Cubo. Indak lah, gak ado ko. Minyak goreng. Matak. Oh, Da Ijot. Iyo. Tu di situ rumahnyo, nak. Di ma situ tu, Mak? Ado gang beko, nak, ah. Belok nak ka kiri. Ado gang ko, belok ka kiri. Belok kiri. Ah, ko nak salah. Eh, ti. Aia. Sayu saketek. Ah, apa lagi? Ciek, duo, ciek lah. Jadi, rumahnyo warna a kiro-kiro tu, Mak? Warna kuniang. Warna kuniang. Rumah biaso, rumah papan, kan? Rumah papan. Kini lai ado mambuek tu, Mak? Oh, lai kiro nak, ah. Pinta lah nak, cubolah nak caliak lu. Ah, jadi, jadi. Bialah awak caliak anta lu, eh, Mak, eh. Adi, nak. Lah, Mak, awak jalan, Mak. Adi, nak. Adi, ya. Adi, ya. Iyo. Bang Jarot jalan dulu deh. Ya udah. Eh, besok. Apa? Dah ka dapek di Abu tu, awak agak ragu lo dinyo saketek, eh. Kurang yakin awak dapek dinyo nyo. Ka dapek kiro-kiro, eh. Abu tu. Woi, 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 Jarot, Jarot. Oi. Dapek. Sendok jando. Dapek. Berhasil. Ha, kok. Banyak. Lah. Deh. Cukuik sarek, ah. Tiko. Eh, iko tahu jando, eh. Ha. Tahu dia. Ah. Ya. Dah. Ah, apa ya? Awak berhasil ke rumah Sapri, eh. Let's go. Bu, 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 sam. Kalau di Facebook dia. Ah, jando yang cako ya kamek, eh. Hampir lupo samo si Mina nyo lah. Cale. Rancak, eh. Uish. Ah, yang jaleh sanduak, eh, dapek sanduak, dapek sanduak. Jadi, sanduak, eh. Ini sanduak, eh, dah. Ah, kamarilah, apak-apak, ibu-ibu. Ah, kok ado nan buruak-buruak. Ah, bisa ambo bali. Iko, ah, pulo ko dunsanak kito ko, nan ka bajua. Ah, iko bara ka ibu jua ko, Bu? 20 lah. Di maha ko. Apak ndak talok bali maha tu. Eh, iko kalau dicuci rancak ko mah. Bisa dijual lagi, ya. Asli mah, caliak dah dapek lo. Caliak bana. Wah, caliak dah dapek ko. Rancak mah. Ndak bitu doh, bialah Pak bali ah, 2500 Pak bali nyo. Manambah lah, Pak, sekali, Pak. Eh, ndak talok dah, Pak, banyak-banyak bali tu. Duo satangah murah bana. Iyo, baleh, Bu. Saitu taloknyo, Bu, ah. Pak ndak talok tu bali maha tu. Ndak itu dah, ndak yang lain lah. Iko ndak rugi, Pak, bali. Eh, iyo, baleh. Ah, caliak lah kuah. Ah, kuah, kuah. Ah. Ko nampak bulan inyo ko, ah. Ah, nampak? Ko speaker aktif ko mah. Ah, nampak? Mina, dukun. Ndak. Ambo? Awak ndak dukun doh. Mirip dasap. Ndak. Minyak dasap. Ndak. Awak ndak dasap doh. Dia barang dulu, ah. Jo Sujang. Mina, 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 pai baliak, Mina. Bukan iko dukun ni. Mina tadi mah, Mina tadi. Iko lah Mina tu, ah. Indak, awak ndak dukun doh. Ado sia? Ah, kenalan awak lu, ah. Awak Sapar. Eh, Sapar. Iyo, awak Sapar. Ah. Inyiak, kan? Indak, awak Sapar. Ah, awak Sapar. Sia nyo Inyiak? Ah, awak. Sanaknyo. Sanaknyo? Karajo iko ah. Ado a ko? Ah, iko sagalo nan buruak-buruak. Sagalo nan buruak-buruak. Ah, iko bisa ko. Ah, ko maha, maha bali ko. Ah, cubo caliak. Bu. Ah. Ko nak jua ado dah. Ma tu? Maha balinyo ko. Sombok yang cako apo tu mah? Syarat. Eh, bisa maha apak bali tu. Indak, nak jua dah, nak jua udah. Eh, Bu, Bu, Bu. Itu, ndak jadi jua? Mancari emosi awak juo, Bu. Ndak, ndak ado. Hah? Kanai bohongi awak ni nyo, ndak. Aku ndak, ado nan lain ndak? Ah, bisuak. Jando-jando nan buruak-buruak dakek rumah. Hah? Bisuak, bisuak. Ado, sip. Ah, jan lupo nak, bisuak pakai sekolah. Ah, jan lupo saksikan kami di Tasasak Galak, hanya di Denai TV. Rancak! Yuhu! Eh, alah. Terkendala syuting wak, pemirsa. Jan, nan si Sapar lah tibo ah. Tu udah tu, tu alah nan tilonyo tu ah. Ah, lah talambek, talambek. Abang ko buka tapi sik tu. Ah, abang baco namo. Abang baco namo ni. Ko bagian tukang saluang. Asik. Asik. Ah, ko? Apo? Spiderman. Ko? Ah, main kelereng. Oh, kelereng. Ko? Penonton setia. Rusuah hati denai ko. Aden cubo nak mailangkan. Batambah rusuah juo. Aden cubo nak mailangkannyo. Batambah rusuah juo. Alai, tak taruih lah.